Èbhâsa-bhâsa'aghi bhândhân ghulâ è tab-kètab. Ternyata para rabu yang paling dipentingkan nalèkana ka Mekkah Madinah ka'dinto adalah pangangghep bâdâ ka Mekkah, pangangghep bâdâ ka Madinah, sehingga bisa ajâgâ tatakrama. Conto, mènabi èsebbhut Ka'bah ka'dinto ternyata adalah tempat yang sangat sakral, maka jhâ' bân-soromban ka Ka'bah. Kecuali pajhât bâdâ pakonan. Conto, nalpè'aghi tanang bân dâdâ nèng è Multazam. Ka'dinto jhât èpakon, bâdâ-bâdâ ajhârna, yâ atorè. Kèng mon rak-nerrak ka orèng pèra' ghun terro nyèyom Hajar Aswad, dinah ngo' nyèyoma laèn bhâi. Apa ongghuwân? Polana Kanjeng Nabi lambâ' adhâbu, "Ka'bah, sampèyan nèka molja. Tapè kahormatan na' potona Adam lebbi molja tèmbhâng sampèyan." Sènga' lè. Sampèyan nèka molja, Ka'bah. Kèng kahormatan na' potona Adam lebbi molja tèmbhâng sampèyan. Artèna napa? Mon kèran ta' zalim ka orèng, ta' nyakè'è ka orèng, nyèyoma, nyèyom-nyèyom. Otobu. Kèng mon kèran ghi' nèddhâ'â orèng, nyèngkola orèng, ètèng-bhântèngngaghi orèng, paghi' najâ'â lè'èrra orèng, kan kadhâng polana abit ghâllu ètajjhâ' sapanèka. Ella dinah makè ta' nyèyom. Ada-ada bhâi. Mon ghulâ ada-ada. Ghulâ ka Mekkah berkali-kali, bellâsân bahkan. Bellâsân kalè ghulâ ka Mekkah. Sampè' samangkèn ghulâ mator ka sampèyan. Ghi' ta' tao nyèyom Hajar Aswad. Sè pas ghulâ jherrâ, ngabâssaghi ghulâ jhâ' berrâ', napa? Ghulâ onèng adu'a nga' nèka, "Ya Allah, Hajar Aswad nèka bânnè ghâdhuwânna orèng ju-raju malolo, masa nga' abdhina nè'-kènè' pas ta' bisa tekka." Ta' rèng anu, Pak, nèka nè yèrset bân orèng, sret, sanèka. Teppa' pas nèng è adâ'na Hajar Aswad. Ghun karè ajhângngo' ghulâ. Akerrettek lem atè. Ghuh, ma' cora' mandhi, ghuh. Pas ngalto ghulâ. Jhâu. Cana'-kana' mangkèn, pas jhâ' nya'-tanya'an jhâu. Jhâu, mella' ghulâ. Abbhu, can ghulâ. Wah, jhâu, can ghulâ. Embu ghulâ, Pak. La jhâ' iyâ namanya. Bi' rèng-orèng kadhâng ètanya'aghi ngèrèng, kèyaè ta' nyèyom, yom-nyom dhibi' ko' bi' ghulâ. Yâ terraghi bhâi jhâ' nèka kennengnganna, terros sampèyan kènè' wan nyar ghulâ. Apa kèng mon anggotana ghulâ para rabu, setoran mon ka ghulâ. Abdhina du kalè ampon, Kèyaè, ko'. Abdhina ko' bi' ghulâ. Jhâ' tako' ngalto polè ghulâ. Ngara abâ' rajâ dhusa polana. Pas bâdâ majâdhi' ghulâ hajji taon bârâmpa, engko' jhung bân marè atowaf ollè pèttong lèng-lèngan nyèyom ko'. Sih, ongghuwân, Om. Iyâ. Duh, ma' ghâmpang dâ' iyâ. Ngara apa can bersèna rowa. Mon dhi' ghulâ ngara polana kotor, tendhang ngalto. Jhâu, metto arè acaca malolo rè ghunèko ngara. Iyâ, ta' maksa ghulâ. Oh, pakelar to. Bâdâ remma mon pas ghulâ ètoro' orèng è budi nyèyom, pas ghulâ ngalto. Pakowa' can makmumma, kèyaè ngalto. Pas molè sè jârèyèn orèng, pas ta' andi' bahan, pas jârèya sè kalowar, pas dâ' remma. Kadhi ponapa? Anu, alhamdulillah, sehat. Dan sè jârèya, alhamdulillah, sehat. Sobung kadhâddhiyân ponapa? Sobung ghun Kè Musleh. Nyèyom Hajar Aswad bhâreng ghulâ, wah, ngalto, kok. Apa? Arè. Musibah, arè. Mangkana, mon orèng, wah, ngatao'è makaè ngakènè viral, Pak. Viral ngalto.